Horas, horas, inang. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata, siala diparorot Tuhan do ngolunta mulai sian na sogot sahat tu tingki on, marlas ni roha hita, i ma na marpesta borunta. I alani asi dohot holong ni sian Tuhan do i boi hita marnatampak dison, laho mangadopi pesta on ate amang dohot kakak dison. Jadi tu pengantin, buat pengantin boru kami si Ririn dohot amang si Silaban hela nami. Dohot do tong hami marhela dohot marboru alana hami sa-STM dohot mama dohot bapa. Berarti boru nami do ho tong dohot hela nami. Pos roha nami, ho na burju do ho hubereng ito na baban hela. Hubereng samparen, oh, Silaban. Hubereng samparendemi nangkining, songon i ma na pangkaolmu tu boru nami. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, unang holan na mangkaol dison ho nang, alai satorusna ma da, hela nami. Oke, oke. Jadi pos roha nami. Tu joloan ni ari on, ipasupasu Tuhan ma hamuna, aha pe na sinangkapan ni roham hela, dipatupa Tuhan ma i ate. Selamat berbahagia ma hamuna, selamat menempuh hidup baru. Alai adong na sikodononku saotik. Selamat berbahagia, tetapi adong masalah saotik. Aha ma masalah on contohna? Ho kan suka film mikki-mikki. Si aha suka India. Na humaksud disi, molo pe annon hamu disi, ingkon mardame do hamuna da, ingkon saling cocok mencocokkan. Kita semua nggak ada yang cocok karena dicocokkannya seimbang, makanya menjadi satu. I do maksud nami son da, hela, songon i nang borungku si Rini. Jadi, rumah tangga na berbahagia ma hamuna, selalu mengandalkan Tuhan di dalam keluarga. Kalau memang kita mengandalkan Tuhan di dalam keluarga, jangan takut menjalankan hidup ini. Pasti semua baik-baik saja. Itulah pesan dari mama, dari STM, kawan mama, dari GPA Piayu Asri. Jadi songon i ma ate, Kak, dohot abang, ison ro hami dongan sahuta mangkalashon naung muli borunta tu Parbatu Aji. Jadi on ma sidohonon nami, panjang umur ma hita tu joloan ni ari on, sehat-sehat ma las roham ate, i ma sidohonon nami. Selamat berbahagia ma tu hamu da, borungku si Ririn, songon i nang helangku Silaban. Oke. Jadi, horas ma tutu. Jadi, songon i ma tutu di uda. Gokhon sialusan, joujou siadopan. Jadi, nga diadopanmu be hami uda ison, dongan sahutam, sa-STM Ria, sa-Tanjung Piayu. Jadi, uda, tongkin nai ndang Pak Rini be. Sai anggiat ma tu joloan on, pintor ompung ni si A. Jadi, i do pangidoanta. Sai pintor anggiat ma tutu tahe borunta do hela, pintor dilila tondorna. Jadi, songon i be uda. Hami naeng ro pasahathon parbinoto nami, i ma songon ulos. Jadi, dialap ketuanta do uda, ditonun sian Balige do on ulos on uda. Jelas ma roham. Sai ganjang ma umur uda. Ala huboan hami son ulos siganjang rambu, sitorop rambu dohot sitio mas. Jadi, sai anggiat ma tutu tu joloan on, bapa uda, tu ganjang ma umurmu tutu. Alana nga di depan mata laho pahompu nama uda, tongkin nai dohot inang uda. Sai sehat-sehat ma tu joloan on. Jadi, songon dohonon ni natuatua, pinantikhon hujur ma inna tu toru ni tapian. Ba tu dia pe uda dohot inang uda mangalangka, sai dapot parsaulian ma. Jadi, untuk boru kami si Rini. Rini, kaulah boru kedua, kedua putri dari Tanjung Piayu, Griya Piayu Asri, pamulihon boru hami sian Griya Piayu Asri. Jadi, sai anggiat ma tutu boru gabe keluarga sitiruon tu joloan on boru, dohot i ma hela nami Silaban. Alana hubereng hami nangkin ende ni hamu na padua dohot na sai marsiololongan ma tutu hamu, saleleng-lelengna sahat tu saur matua. Jadi tung songon i pe annon tarpatupa hami amang uda, sude hami sapunguanta na STM. Ba las ma roham bapa uda ate.